Tá caidreamh álainn agus fíorspeisialta idir mé féin agus Michelle agus Deaid agus bhí Deaid i gcónaí ag casadh ceoil dúinn sa bhaile ón gcliabhán i ndáiríre agus bhí stór ceoil aige sa bhaile agus bhí mo mháthair Cecilia ag éisteacht leis an ceol an t-am ar fad so bhí sé sin just chomh speisialta ag casadh ceoil agus ag foghlaim ceoil sa chistin i Mainistir na Féile agus leis na uirlisí go léir agus an rud a bhí chomh tábhachtach dúinn ag fás aníos ná stair an cheoil agus an ceangal a dhéanamh idir stair an cheoil agus an traidisiún agus an ceol freisin. All they were listening to in the house was music morning, noon and night. So we got together then and we started doing concerts and everything and we're delighted with that. Rud a bhí chomh tábhachtach dúinn sa bhaile ná grá an cheoil agus bhí sé sin chomh tábhachtach tríd na blianta agus an ceol traidisiúnta a léiriú go nádúrtha agus go macánta agus go croíúil timpeall an domhain. So we have a great role model here beside us who keeps us on the straight and narrow. D'fhoghlaim mé féin agus Louise our first tune ó Dad agus nuair a bhíomar is dócha 5 bliain d'aois agus tá an-suim againn ins na uirlisí ceoil eile cosúil leis na píobaí uilleann agus leis an bosca ceoil agus an cruit agus an concertina agus an fhidil agus an flute agus bhíomar i gcónaí ag éisteacht leis na máistrí ceoil. Bhí mé féin agus Louise ag éisteacht le Dad sa bhaile agus bhíomar ag foghlaim an ceol traidisiúnta ón Dad freisin agus is rud speisialta as bheith ag seinm ceoil le Dad agus Louise agus níl aon rud ann cosúil leis ag seinm lenár gcéile. We are really honored to receive this award and we have been playing down through the years, traveled extensively to places like Australia, New Zealand, UK, Europe, and we were thrilled that we got this phone call around the 15th of February that we were nominated for a TG4 award, so we are really thrilled.